Зынаргъ телекӕсджытӕ, гаранти расидт кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ алӕвӕрды формат фӕивтам. Рӕстӕгмӕ кусдзыстӕм дистанционӕй. Ӕмӕ абон нӕ алӕвӕрды уазӕг у паддзахадон телерадиокомпани Иры ног хабӕртты амонӕг ӕмӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз. Батрадз, ӕгас цу! Цӕттӕ дӕ сывӕллӕтты фарстытӕн сдзуапп кӕнынмӕ? Дӕ изӕрхур, Зӕлинӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕттӕ дӕн. Чысыл нӕ россаг йӕ тыхсын, уый тыххӕй мӕ уӕддӕр сывӕллӕттимӕ сывӕллӕтты фарстатӕн хъӕуы сдзуапп кӕнын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стӕй нӕ уый дӕр мӕнӕ дистанционӕй кӕй кусӕм, уый дӕр йӕхи ивындзинӕдтӕ бахаста алӕвӕрд, алӕвӕрды форматмӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чысыл зындӕр уыдзӕнис. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ иу фарста дӕр ӕнӕ дзуаппӕй нӕ баззайдзӕнис. Уӕдӕ нӕ фыццаг фарста у мӕнӕ ахӕм. Чысиаты Давид, журналисты дӕсниад цӕмӕ равзӕрстай? Рӕстӕг йӕ журналисты дӕсниад мӕхӕдӕг нӕ равзӕрстон. Уый мын ӕй равзӕрста ӕцӕгӕн хъысмӕт, уымӕн ӕмӕ журналисты бинонтӕ куы схъомыл уой, уӕд дын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй ӕвӕццӕгӕн. Ӕцӕг уый размӕ мӕхи уыдтон математикӕ фадыджы, бирӕ уарзтон математикӕ, стӕй ахуырмӕ дӕр нӕхи паддзахадон университетмӕ бацыдтӕн физикон-математикон факультетмӕ. Фӕлӕ афтӕ рацыдис ӕмӕ фӕстӕмӕ журналистикӕмӕ ӕрбацыдтӕн. Ӕмӕ стӕй ахуырад дӕр журналистикӕйы факультет фӕдӕн. Рахызтӕн уыцы факультетмӕ ӕмӕ йӕ фӕдӕн. Гобозты Оксана ахуыр кӕнын дуадӕсӕм скъолайы дӕсӕм къласы. Телеуынынады кӕд райдыдтай кусын? Телеуынынады райдыдтон кусын 2002 азы. Цыдис мыл 17 азы, афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Раздӕр ма куыд загътон, афтӕмӕй кӕд мӕхи нӕ уыдтон журналистикӕйы фадыджы, уӕлдайдӕр та телеуынынады, уӕд стӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ ахуырад дӕр ацы ахуырад райстон ӕмӕ афтӕ баззадтӕн телеуынынады кусгӕ ӕмӕ рӕстӕгӕй ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Гӕбӕраты Арианна фыццӕгӕм скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг. Дӕ куысты дӕ цы разӕнгард кӕны? Мӕ куыстмӕ фыццаджыдӕр разӕнгард кӕны уый, ӕмӕ цӕмӕй телекӕсджытӕ райгонд уой нӕ куыстӕй, сӕрмагондӕй дӕр кӕй зӕгъын ӕй мӕхи куыстӕй дӕр. Ӕмӕ арӕх уынгмӕ куы ахизын бадон, уӕд мӕ телекӕсджытӕ куы сӕмбӕлын бынӕт, уӕд мын фӕбузныгтӕ зӕгъын кӕнын бадон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаг мӕн тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ мӕн уыцы хъуыддаг тых раттын байдаа. Ӕмӕ кӕд бафӕллайын байдан куысты мидӕг, кӕд уӕддӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссӕгтӕ, нервный куыст у, уӕддӕр телекӕсджытимӕ ныхас кӕныны фӕстӕ мын уый тых радта ӕмӕ уӕд дыккаг бон ӕрбацӕуӕм ног тыхтимӕ, ног хъуыдытимӕ ӕмӕ та дарддӕр дӕр кусын байдан райзӕрдӕ. Чысиаты Георгий, комкоммӕ эфиры кусын ӕнцон у. Комкоммӕ эфиры кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕ кусын, зын у кусын. Фӕлӕ ноджыдӕр ма зӕгъон, комкоммӕ эфиры куы нӕ тыхса адӕймаг, уӕд йӕ бон ӕмӕ йӕ куыст ныууадза. Комкоммӕ эфиры, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕдийӕн дӕр нӕй. Стӕй адӕймаг куы фӕрӕдийа, уӕддӕр уый дӕр уымӕн дӕр йӕхи хорздзинад ис. Уымӕн ӕмӕ телекӕсӕг фенын байдыдта, ома мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр комкоммӕ эфири, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр ин тӕккӕ студийы бады ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, мемӕ ныхас кӕнӕм. Фӕлӕ ноджыдӕр зӕгъон, комкоммӕ эфиры зын у кусын. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ адӕймаг куыд фӕлтӕрджындӕр кӕны, афтӕ чысыл фенчондӕр и. Дӕгъиаты Анна, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй зындгонд журналист суай? Ногдзинад нӕ зӕгъдзынӕн. Цӕмӕй адӕймаг зындгонд журналист суа, уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр кусын, кусын ӕмӕ кусын. Ӕмӕ дӕ куыст уарзай, хъуамӕ дӕ куыст уарзай, стӕй кӕсай, бирӕтӕн хъуамӕ бирӕ адӕймаг кӕса, журналистикӕйы профессийы ногдзинӕдтимӕ хъуамӕ адӕймаг ахуыр кӕна, хъуамӕ ӕндӕр зындгонд журналисттӕм дӕр кӕсай, уыдонмӕ цы хорздзинӕдтӕ ис, уыдон нӕй дӕхицӕн исты хъуамӕ райсай. Ӕмӕ кӕд уыцы журналисттӕм исты рӕдыдтыты дӕр исы, уӕд уыцы рӕдыдты дӕр хъуамӕ сахуыр кӕнай ӕмӕ цӕмӕй дӕхӕдӕг сыл ма сымбӕлай ӕмӕ ма фӕрӕдийай. Ӕз дӕн Кокойты Давид, ахуыр кӕнын гимнази Альбионы фӕндзӕм къласы. Журналисты куыст цымыдисон цӕмӕй? О, журналисты куыст тынг цымыдисон у. Уый тыххӕй мӕ фыццаджыдӕр адӕмимӕ кусыс, адӕмимӕ ӕмбӕлыс ӕмӕ адӕм та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иухуызон не сты. Алкӕмӕн ис йӕхи миддуне, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи зӕрдӕ, куыдӕй зӕгъӕм, йӕхи характер, нӕ? Йӕхи миниуджытӕ йын ис. Ӕмӕ алы адӕймагмӕ дӕр хъуамӕ фӕндаг ссарай. Ӕмӕ алы адӕймагимӕ дӕр, цӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ интервью кӕмӕ исай, нӕ, ӕмӕ цӕмӕй раргом кӕна, уый тыххӕй хъуамӕ уый цы зӕрдӕ равгыл уа, ды дӕр хъуамӕ цы зӕрдӕ равгыл уай. Ӕмӕ ӕппӕт дӕр саразай ӕмӕ йын йӕ зӕрдӕ раргом кӕнай. Йӕ мидӕгӕй цы ис, цӕуыл хъуыды кӕна, кӕцытӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, чи зоны, ӕрвылбон, ӕрвылбон ма зӕгъа, фӕлӕ цы дӕн хъуамӕ зӕгъа. Хъуамӕ дыл баууӕнда. Ӕз дӕн Кокойты Валерия, ахуыр кӕнын дыккӕгӕм скъолайы фӕндзӕм къласы. Царды дын цӕвиттойнаг чи у? Царды мын цӕвиттойнаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыд, хъыгагӕн, удгас нал у, фӕлӕ мын алы хатт дӕр уыдис цӕвиттойнаг ӕмӕ мын дарддӕр дӕр у цӕвиттойнаг. Йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ фӕлтӕрддзинад адӕмимӕ иумиаг ӕвзаг куыд ардта, хуымӕтӕг адӕймаг уа, мӕнӕ зӕхкусӕг уа ӕви ахуыргонд уа, алкӕимӕ дӕр иумиаг ӕвзаг ссардтаид. Стӕй ирон ӕгъдӕутты дӕр куыд ӕххӕст кодта, ӕддейӕ дӕр йӕхи куыд дардта, хӕдзары йӕхи куыд дардта. Ӕмӕ арӕх рымысын байдам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ мӕнӕн алыхатт дӕр вӕййын байдал цӕвиттойнаг. Алыхатт дӕр дзы исын цӕвиттон. Стӕй сӕйраджыдӕр дзы цӕвиттон уый тыххӕй исын, ӕмӕ цы ном ныууагъта йӕ фӕстӕ, уый ныууагъта стыр ном. Ныр дӕр мӕнӕ цас аз рацыдис, нӕ, бирӕ рӕстӕг рацыдис. Дӕс азӕй фылдӕр рацыдис, фӕлӕ уӕддӕр ныр дӕр ӕй адӕм мысынц ӕмӕ мӕ арӕх уынгы куы фенын байдайынц, уӕд мӕ афӕрсынц, ды Гиви лӕппу нӕ дӕ? Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаг мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы. Уымӕ гӕсгӕ мӕ фыд у мӕнӕн цӕвиттон. Ног хабӕрттӕ амонӕгӕй дарддӕр ма дӕ спортивон афӕлгӕсӕг дӕр. Зындгонд спортсментӕй дӕ кӕмӕй фӕндид интервью райсын? О, тынг бирӕ уарзын спорт. Мӕхӕдӕг дӕр раздӕр цыдтӕн спортмӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстмӕ дӕр цыдтӕн, уыдис мын хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уым. Цалдӕр хатты республикӕйы чемпионаты призер дӕр сдӕн. Фӕлӕ стӕй ныууагътон, стӕй футболмӕ бацыдтӕн. Футболмӕ дӕр дыууӕ азӕй фылдӕр ацыдтӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ журналистикӕмӕ дӕр куы ӕрбацыдтӕн, уӕд фыццаг мӕ хъус дардтон спортмӕ. Ныр дӕр ӕм мӕ хъус дарын ӕмӕ спортуарзджытӕн хъусын кӕнын, цы ногдзинӕдтӕ нӕм ӕрцӕуын байдал спорты, уыдон тыххӕй. Дунейы спортмӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ хъус дарын. Бирӕ уарзон спортсментӕ уын ис, кӕцытӕм уӕлдай цымыдисондӕрӕй мӕ хъус дарын. Уыдонӕй зӕгъӕм, мӕнӕ Криштиану Роналду. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй дзы интервью райсон. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй йӕ фӕхонон Хуссар Ирыстонмӕ. Тынг хорз уыдаид, зӕгъӕм, нӕм куы нӕм ӕрцыдаид ардӕм, уымӕн ӕмӕ уый уыдаид стимул ӕвзонг спортсментӕн. Уый у ӕцӕг профессионал. Ӕцӕг профессионал, ин дзы, чи зоны, алчи хорз ма зӕгъа, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ у стыр профессионал. Афтӕмӕй мӕхӕдӕг бирӕ зындгонд спортсментӕ истон интервьютӕ. Зӕгъӕм, Алина Кабаевайы дыууӕ хатты райстон. Зӕгъӕм, Зӕгъойты Аланӕй райстон. Ин уӕгъдибар хъӕбысхӕсты стъалытӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр нӕм арӕх ӕрцӕмбӕлынц. Садулаев, Цапулов, Сидаков, афтӕ дарддӕр. Андиаты Суслан тынг стыр спортсмен уыдис, ӕрмӕст спортсмен нӕ, фӕлӕ ма куыд гоймаг, куыд адӕймаг, афтӕ йын абарӕн дӕр нӕй. Стӕй уый нӕ республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты тынг баххуыс кодта Хуссар Ирыстонӕн. Уӕд Цӕгат Ирыстоны спорты министр уыдис. Фӕлӕ ӕмӕ ӕппӕт дӕр арӕзта, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны спорт ма амӕла. Уый тыххӕй йӕхӕдӕг зӕй куыд зоны, афтӕмӕй мызд фыста иуӕй тренертӕн, афтӕ ма иу Хуссар Ирыстоны командӕты йӕхимӕ фӕхуыдта. Ӕмӕ йын уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ тынг стыр спортсмен уыдис уый дӕр. Мӕ стыр адӕймаг уыди. Багаты Зелим, ӕхсӕзӕм скъола. Хъуыды ма кӕныс, фыццаг хатт эфиры кӕд рахызтӕ? Хъуыдыйӕ кӕнын, фыццаг хатт телеуынадмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уый. Уӕд ерыстӕ цыдис республикон комплексон спортивон скъолайы волейболӕй. Ӕмӕ уырдыгӕй сарӕзтон мӕ фыццаг репортаж. Фӕлӕ эфиры та куыд ног хабӕртты амонӕг, куыд информацион рауагъд абоны амонӕг, афтӕ Рахызтӕн 2010 азы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг дӕр тынг хъуыды кӕнын. Уыдта ма клуб худӕг зонӕйы уӕнг дӕр. Радзур-ма, куыд дзы уыди? О, ацы клуб уникалон клуб у, рӕстӕгӕ уыд ӕмӕ клубы мидӕг уыдыстӕм ӕрмӕстдӕр цыппар адӕймаджы. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕнӕхъӕн шоутӕ уыдыстӕм. Клуб тынг популярон уыдис юмор чи бирӕ чи уарзы, уыдоны хсӕн нӕ республикӕйы бирӕ адӕм нӕм ӕрбацыдис. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ-иу бирӕ хатт билет ссарӕн дӕр нӕ уыдис нӕ шоутӕм. Стӕй клуб уникалон уый тыххӕй схуыдтон, ӕмӕ раздӕр дӕр уыдис кӕм КВН-ы командӕтӕ, кӕм ӕндӕр юмористон командӕтӕ, фӕлӕ-иу бирӕ нӕ фӕкуыстой. Ӕрдӕгыл скӕнӕдтой иу азмӕ иу ныппырх сты. Фӕлӕ махӕн нӕ клуб фондз азӕй фылдӕр фӕкуыстам, мӕнмӕ гӕсгӕ. Рӕстӕгӕн нын хорз фидӕны дойт, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр ацыдыстӕм ӕмӕ уым дӕр равдыстам шоутӕ. Уый дӕр хъавыдыстӕм, фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ рауадис. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ӕмӕ хъуыдис финансон фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ финансон фӕрӕзты кой скодтон, фӕлӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын ӕй, мӕнӕ ӕвзонг адӕм нӕ фӕзӕгъынц, уымӕн ын ӕххуыс нӕй, цы саразӕм, куыд бакӕнӕм, уый нӕ хъӕуы, афтӕ нӕ хъӕуы. Фӕлӕ рӕстӕг йӕ махӕн дӕр бирӕ ххуысгӕнджытӕ нӕ уыдис. Йӕ райдианы нӕм фӕкастис Бедойты Элеонора, уӕд фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы министр уыдис. Стӕй уый фӕстӕ нӕхӕдӕг куыстам. Фӕлӕ дарддӕр нӕ ном куыд хъуыстис, афтӕ нӕм фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм нӕм хъуыст райдыдтой. Мӕ ӕз цӕмӕн ӕй зӕгъын уый? Ома ӕвзонг адӕймаг дӕр нырма хъуамӕ фыццаджыдӕр йӕхи равдиса. Ӕмӕ стӕй фӕзындзӕнис ахӕм адӕм, кӕцытӕ кӕцыты бафӕнддзӕнис ӕмӕ дын баххуыс кӕна. Афтӕ уыдис махӕн дӕр. Хъуыст нын кодтой. Ӕцӕг афтӕ фаг дӕр нӕ уыдис, цӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ ацыдаиккам, фӕлӕ уӕддӕр стыр бузныг уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ нын баххуыс кодтой, уыдонӕн. Ныр дӕр лӕппутимӕ куы сӕмбӕлын байдам, худӕг зонӕй читӕ уыдысты. Цыппар адӕймаджы уыдыстӕм, ноджыдӕр ма зӕгъон, Бежанты Хсар, Мамиты Григорий, Коцты Михаил ӕмӕ ӕз. Ӕмӕ ныр дӕр ма куы сӕмбӕлын байдам, уӕд, куыд фӕзӕгъынц, ностальгия нын вӕййы уыцы рӕстӕджытыл. Ӕмӕ нӕ бирӕ хатт дӕр бафӕндыд байдал, цӕмӕй та ногӕй равдисӕм исты шоу, фӕлӕ ныр алкӕмӕн дӕр уӕддӕр йӕхи куыстытӕ ис, уӕддӕр ныр рӕстӕг нын нал ис, хъыгагӕн. Фӕлӕ нӕй, ноджыдӕр ма зӕгъон, хорз уайт ӕмӕ та куы сӕмбӕликкам, куы ӕртымбыл уаиккам, ӕмӕ та ногӕй куы равдисиккам шоу, ӕмӕ та куы бахъӕлдзӕг кӕниккам нӕ клубы табугӕнджыты зӕрдӕтӕм. Гӕбӕраты Адрианнӕ фыццӕгӕм скъолайы дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг. Зӕгъӕм, журналисты дӕсныйад нӕ равзӕрстай, уӕд ма дӕхи цы професситы уыныс? Зӕгъӕм, журналисты професси нӕ равзӕрстон, уӕд раздӕр мӕ куыд загътон, афтӕ мӕ мӕхи уыдтон куыд математик, афтӕ. Бирӕ уарзтон математикӕ, стӕй мын хорз ахуыргӕнӕг уыдис скъолайы. Ӕмӕ йын дӕн, стыр бузныг ын дӕн. Стӕй мӕхи уыдтон спорты дӕр. Ин, ӕвӕццӕгӕн, алы лӕппу дӕр кӕцы цыди спортмӕ, уый дӕр алчидӕр сӕхи уыны, уыдта спорты. Ӕмӕ ныр дӕр чи цӕуы, уыдон дӕр сӕхи дарддӕр, сӕ дарддӕры царды сӕхи уынынц спорты мидӕг. Цыдӕр мӕхи уыдтон футболистӕй, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ рауадис. Ӕвӕццӕгӕн, ну, фыццаджыдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагӕн йӕхи аххос у, уый тыххӕй мӕ кӕд бацыдтӕ спортмӕ, уӕд хъуамӕ кӕронмӕ кусай. Багаты Вероникӕ, ӕхсӕзӕм скъола. Дӕ царды иууыл стырдӕр ӕнтыстыл цы нымайыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууыл стырдӕр ӕнтыстыл адӕймаг нымайы уый, ӕмӕ мын кӕй бинонтӕм, хорз бинонтӕм. Ӕмӕ алы адӕймаг дӕр, алы ирон адӕймаг дӕр фыццаджыдӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын, ӕмӕ алы ирон адӕймагӕн йӕ фыццаг ӕнтыст сты йӕ бинонтӕ. Оптимисттӕ ӕви пессимист? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕн оптимист куыд мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ иуылдӕр сты оптимисттӕ. Ам чи баззадис ӕмӕ ацы зындзинӕдтӕ чи рацыдысты, уыдоны кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты оптимисттӕ. Ӕнӕ оптимизмӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бафӕрӕзтаиккам уыдӕттӕ. Ин мӕн дӕр мӕ бинонтӕ нӕуӕдзӕм азты дӕр ам уыдыстӕм, бафӕрӕзтам уыцы хӕстон архайдтытӕ. 2004 аз дӕр, 2008 азы дӕр ам уыдыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы зындзинӕдтӕ нын бандӕвтой. Куыд иннӕ нӕхӕдӕг чи зоны, уый осман корӕн, фӕлӕ уӕддӕр бандӕвтой, уый цадӕггай разӕнын байда. Фӕлӕ цӕмӕн дзурын? Ӕнӕ оптимизмӕй уыдӕттӕ нӕ бафӕрӕзтаиккон. Уымӕ гӕсгӕ стӕм оптимисттӕ иууылдӕр. Салам уӕд, мӕ ном хуыйны Наниты Давид, ӕз ахуыр кӕнын ӕхсӕзӕм скъолайы ӕвдӕм къласы. Уӕрӕсейаг журналисттӕй дӕнцӕг кӕмӕй фӕисут? Уӕрӕсейы бирӕ хорз зындгонд журналисттӕ ис, кӕцытӕм, ӕвӕццӕгӕн, хъусынӕй дӕр нӕ бафсӕддзӕнис, сӕ репортажтӕм сын стыр ӕхсызгонимӕ бакӕсын уыд адӕймаг. Фӕлӕ мӕ рахицӕн кӕнын фӕнды фыццӕгӕм къаналы ног хабӕрттӕ амонӕг. Уый у Виталий Елисеев. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у диссаджы хъӕлӕсы хицау. Стӕй ног хабӕрттӕ куыд кӕсы, уый дӕр уыцы куыд сӕ дӕтты, уый дӕр тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй бирӕ уӕрӕсейаг журналисттимӕ зонгӕ уыдтӕн раздӕр, мӕнӕ иу нӕм хӕсты рӕстӕджы арӕх ӕрцыдысты. Антон Степаненко, Роман Бабаян, бирӕ уыдысты, бирӕтимӕ уыдтӕн зындгонд. Ӕмӕ сӕм ныр дӕр сӕ мӕ хъус дарын сӕ карьерӕ куыд цӕуы, уымӕ. Ӕниу нын хъыгагӕн бастдзинад нал ис, фӕлӕ уӕддӕр. Уӕддӕр мын тынг ӕхсызгон вӕййын байдал, куы та сӕ фенын байдон экраныл уӕд. Саламават, мӕ ном хуыйны Наниты Сослан, ӕз ахуыр кӕнын ӕхсӕзӕм скъолайы. Дӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕмӕ куыд уарзут ӕрвитын? Мӕ сӕрибар рӕстӕг уарзын ӕрвитын ме ввахс адӕмимӕ, мӕ бинонтимӕ. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕттимӕ хъазгӕ, семӕ тезгъо кӕнын, семӕ ӕрдзмӕ цӕуын. Фыццаджыдӕр адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр у фыццаг бынаты сты йӕ бинонтӕ. Ӕмӕ уый раст у. Уый раст у, ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ йӕ бинонтимӕ йӕ рӕстӕг ӕрвита. Фыццаджыдӕр. Стӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе мгӕрттимӕ. Хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы дӕр куыстай? Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыстон. 2004 аз дӕр афтӕ рауадис, ӕмӕ уавӕр куы ндыгъд кодта республикӕйы, уӕд нӕ кусджытӕ фылдӕр сылгоймӕгтӕ сты, нӕ корреспонденттӕ, ӕмӕ сӕ бирӕтӕ бахъуыдис Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуын, уымӕн ӕмӕ тӕссаг уыдис. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр уӕз ӕрцыдис нӕлгоймӕгтыл. Уыцы рӕстӕджы телеуынады чи куыста, уыдоныл. Уыдонӕй сӕ иуы ӕз дӕр уыдтӕн ӕмӕ бон-иу цалдӕргай репортажты дӕр арызтам. 2008 аз дӕр амыдтӕн. Мӕнӕ уавӕр куыд ндыгъд кодта августы, уыцы рӕстӕджыты арӕх ацыдыстӕм исынмӕ, репортажтӕ аразынмӕ. Мӕнӕ уӕлдайдӕр мӕнӕ Къостайы хъӕмӕ цыдыстӕм. Уым уавӕр ӕндыгъдӕй ӕндыгъддӕр кодта. Цалдӕр хатты нӕ цуры нӕмгуыты дӕр тахтыстӕм. Ахӕм уавӕрты дӕр бахаудыстӕм. Тъехты Герман ӕхсӕзӕм скъола. Елтын дӕр хӕринаг сада зӕрдӕмӕ ирон ӕви фӕсарӕйнаг къӕбицы хӕринӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд ирон адӕймаг, афтӕмӕй фыццаджыдӕр бирӕ уарзын ирон къӕбиц. Уӕлдайдӕр та уӕлибӕхтӕ, пысыра зӕгъӕм, тынг бирӕ уарзын, лывзӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы уарзын ӕндӕр бӕстӕтӕ, ӕндӕр адӕмты къӕбицты дӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ бирӕ уарзын пюре ӕмӕ котлеттӕ. Фӕлӕ иумиагӕй зӕгъгӕ, раст зӕгъгӕ, ахӕм хӕринаг нӕ, кӕцы ма бахӕрон. Мӕнӕ арӕхдӕр ма куы фехъусын байдон, зӕгъӕм, мӕнӕ фынгыл куы бадын байдон, уӕд ӕз уый нӕ уарзын, ӕз уый нӕ хӕрын. Мӕм дисы бахам бафтан бынат уыцы ныхӕстӕ. Уый та куыд, куыд хъуамӕ ма уарзай хӕринаг? Ирон адӕммӕ сӕйрагдӕр судзӕн миниуджытӕ хъуыматы. Афтӕ зӕгъӕм, ирон адӕймаг хъуамӕ ӕгъдауджын адӕймаг. Мӕнӕ ирӕттӕм ӕгъдау ныхасы цы хъуыды ис, уыцы хъуыдытӕй хъуамӕ уа иуылдӕр ӕххӕст. Уымӕ йӕхи дарын дӕр хъуамӕ зона фыццаджыдӕр, стӕй хистӕртӕн кад кӕна, стӕй уарза кусын, уарза фыццаджыдӕр йӕ республикӕ ӕмӕ республикӕ, ӕрмӕст республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы ӕддӕмӕ дӕр куы ахиза, уӕд ӕй ӕмбара ӕмӕ бӕрндзинад кӕй хӕссы йӕ республикӕйӕн. Ӕмӕ уым дӕр йӕхи дара куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ ном араза нӕ республикӕйӕн, цӕмӕй нӕм нӕ республикӕйы цы адӕм цӕры, уыдонӕй зоной Хуссар Ирыстоны. Куыд хорз адӕм цӕры, уый. Ӕмӕ нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ахаст уа. Гимнази рухсы ӕртыккӕгӕм къласы ахуыргӕнинаг Гӕджиты Аминӕ. Цы чингуытӕ бакастӕ, уыдонӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыд? О, тынг бирӕ уарзын чингуытӕ фӕрсын. Гыццылӕй фӕстӕмӕ цӕуы бирӕ уарзын. Ӕцӕг мын фӕстаг рӕстӕджы рӕстӕг фаг нӕ вӕййы быдо, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ кӕсгӕ рӕстӕг куыд фӕзын быдо, афтӕ бакӕсын быдон исты чиныг. Фӕстӕгтӕй иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, зӕгъӕм, мӕнӕ Джек Лондонӕн Мартин Иден, ома афтӕ дӕр зӕгъынц, ома дам йӕ автобиографи у. Стӕй Ремаркӕн, Триумфальная арка. Гыццылӕй тынг бирӕ уарзтон Дюмайы, бирӕ уарзтон Астрид Линдгрены чингуытӕ, афтӕ ма Сотник. Ис ахӕм фыссӕг дӕр. Алчи йӕ нӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм популярон чи зоны нӕу, фӕлӕ уымӕн йӕ радзырдты йӕ радзырдтӕ йын бакӕсгӕ рӕзгӕ фӕлтӕр райсынц сӕхицӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ, ома сыл ӕндавы сӕ хъомыладыл, тынг хорз сыл ӕндавы. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, алы ӕвзонг адӕймаг дӕр уыцы чингуытӕ хъуамӕ бакӕса. Зӕгъӕм дын ахӕм фадат ис, ӕмӕ дӕ раздӕры цардмӕ аздӕхтӕ, уӕд кӕд цы равзарис ӕмӕ цӕмӕн? Ахӕм уавӕр мын куы уаид ӕмӕ цы рӕстӕгмӕ мӕ фӕнды, уыцы рӕстӕгмӕ фӕстӕмӕ ахизын, уӕд равзарин, ӕвӕццӕгӕн, мӕ студентон рӕстӕг. Студентон рӕстӕг уыдис, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаджы цард дӕр вӕййынц иууыл хъӕлдзӕгдӕр. Тынг арӕх цӕры мысын уыцы рӕстӕг. Уыцы рӕстӕджы ма кусгӕ дӕр кодтон ӕмӕ куыстӕй дӕр иу арӕх ацыдтӕн Уӕрӕсемӕ куысты фӕдыл. Стӕй фыццаджыдӕр уыцы рӕстӕг уый тыххӕй равзӕрстон ӕмӕ уӕд мӕ фыд дӕр сӕрыгас уыдис ӕмӕ тынг арӕх ӕрымысын байдон. Уыцы рӕстӕджы куыстмӕ дӕр иумӕ куыстам, уый дӕр телеуынынады куыстам, куыд ӕй зонынц бирӕтӕ афтӕмӕй. Ӕмӕ иу куыстмӕ дӕр иумӕ цыдыстӕм, куыстӕй хӕдзармӕ дӕр иумӕ цыдыстӕм, стӕй хӕдзар дӕр бирӕ рӕстӕг ӕрвыстам иумӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг куы раздӕхид фӕстӕмӕ, уӕд ноджы фылдӕр рӕстӕг ӕрвитин йӕ цуры. Ӕмӕ бирӕ фарстатӕ йӕм дӕттин, уымӕн ӕмӕ уымӕ цы зонындзинӕдтӕ уыдис, нӕ, уыдон адӕймагӕн нӕ фаг кӕнынц ныртӕккӕ. Бирӕ зонындзинӕдтӕ дзы райстаид йӕ фӕлтӕрддзинадӕй дӕр, йӕ ахуырадӕй дӕр. Хъыгагӕн, адӕймаг ма афтӕ фӕкӕсын быдӕу, ома мӕнӕ ивгъуыд адӕм, йӕ ныййарджытӕ 100 азӕй фылдӕр фӕцӕрдзысты имӕ, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауадис ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ахӕм хабар ӕрцыдис. Рӕстӕгӕн раздӕхӕн куы уайд, уӕд та ногӕй равзарис журналисты професси. Ой, рӕстӕгӕн равзарин журналисты професси. Нӕ фӕсмон кӕнын, ацы професси кӕй равзӕрстон, зонын ӕй, тынг зын професси у, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы у тынг цымыдисон. Стӕй дзы кусы бирӕ хорз адӕм, бирӕ цымыдисон адӕм, кӕцытӕ кӕцытимӕ тынг цымыдисон ныхас кӕнӕн дӕр. Стӕй дзы ис бирӕ адӕм, кӕцытимӕ ис юмор. Ӕмӕ нын юмор ӕххуыс кӕны нӕ куысты. Джиоты Диана, дӕ царды дын ахӕм хъуыддаг уыд, кӕцы дӕ бон не сси саразын ӕмӕ дӕ зӕрдӕ ныр дӕр йемӕ дзуры? Раздӕр дӕр мӕ куыд загътон, афтӕмӕй мын нӕ бантыстис ӕмӕ фыдмӕ цы зонындзинӕдтӕ уыдис, уыдон иууылдӕр райсын, хъыгагӕн. Цы фӕлтӕрддзинад ӕм уыдис. Ӕмӕ тынг фӕсмон кӕнын, ныр дӕр тынг фӕсмон кӕнын, цӕмӕн нӕ иуӕй бафарстон. Фӕлӕ ноджыдӕр зӕгъон, адӕймаг ма афтӕ кӕсын байдайы, ома нырма бирӕ рӕстӕг ис, фӕлӕ афтӕ нӕу. Додоты Аннӕ, дыууадӕсӕм скъола. Дӕ царды иу тынгдӕр цӕмӕй тӕрсыс? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ацы хӕстон архайдтытӕ чи рацыдис, уыдонӕй алчидӕр зӕгъдзӕнис ӕмӕ тӕрсы хӕстӕй. Уымӕн ӕмӕ бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстам ӕмӕ нӕ фаг у. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ иу тынгдӕр тӕрсы адӕймаг хӕстӕй. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг фыццаджыдӕр хъуыды кӕны йӕхивӕдтыл, йе ввахс адӕмыл. Ӕмӕ уый тыххӕй. Хуыбиаты Азӕмӕт, Уӕлдӕр ахуырад кӕм райстай? Уӕлдӕр ахуырад райстон нӕхимӕ, паддзахадон университеты. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг хорз университет у, ӕмӕ мӕнӕ куы фӕзӕгъын бынӕн ома дзы фаг зонындзинӕдтӕ адӕймаг нӕ райсдзӕнис. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕймаг йӕхи куы фӕнда ахуыр кӕнын ӕмӕ ногдзинӕдтӕ зонын, уӕд алы ран дӕр райсдзӕнис уыцы ахуырад. Уый тыххӕй сидын ӕвзонг адӕммӕ дӕр, цӕмӕй цӕуой нӕхи университетмӕ ахуырмӕ. Ӕмӕ ӕппӕт дӕр аразуй ӕмӕ ахур кӕнуй, ци дӕсниад, ци професси равзаруй, уый сусӕгдзийнӕдтӕ базонуй ӕмӕ дарддӕр нӕ республикӕйӕн пайда хӕссуй. Дӕ студентон царды бонтӕй иуыл тынгдӕр цы ӕрымысыс? Мӕ студентон цардӕй ке зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг арӕх ӕрымысын уыцы рӕстӕг. Фыццаджыдӕр ме мкурсонтӕ. 16 адӕймаг ахуыр кодтой нӕ курсы ӕмӕ уыдонӕй 15 уыдысты чызджытӕ. Ома иунӕг лӕппу уыдтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг куы бацыдтӕн, уӕд мӕм афтӕ касти, ома мӕнӕ диссаджы куыд хорз у афтӕ. Фӕлӕ дыууӕ-ӕртӕ къуырийы фӕстӕ бамбӕрстон, куыд зын у уый. Ӕмӕ ма мӕхидтӕм ӕрӕппӕрстон лӕппутӕм, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Цхинвалы биржа кӕй хонынц, уырдӕм ма-иу ралыгътӕн лекцитӕ улӕфтыты рӕстӕджы. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, ноджыдӕр ма зӕгъон, тынг бирӕ уарзын ме мкурсонтӕ, ныр дӕр сӕ куы фенын байдон, уӕддӕр сыл тынг бирӕ фӕцин кӕнын байдон. Курсы мидӕг иунӕг нӕлгоймаг кӕм уыдтӕн, иунӕг лӕппу. Уыцы хабар мыл уӕлдай тынгдӕр ибон дӕфта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕстӕм март. Дыууын ӕртыккӕгӕм февралы-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди тынг хорз. Тынг хорз бон мын уыдис, уый тыххӕй мӕ мын фарфӕтӕ кодтой, стӕй мын лӕвӕрттӕ бакодтой, фӕлӕ ӕстӕм марты та мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чысыл зын уыдис, уый тыххӕй мӕ алкӕмӕн дӕр хъуамӕ рарфӕ кӕнай. Стӕй хъуамӕ исты дӕр дӕхирдыгӕй исты хъуамӕ, куыд фӕзӕгъынц, ӕрхъуыды сӕ кӕнай. Гъеныр иу бон куыд уыдис, афтӕ хъуыды кӕндзӕн, ин цы саразон. Уый размӕ бонты-иу куыд иу адджын фынг-иу сын рывӕрдтон, куыд цы, куыд цы. Ӕмӕ хъуыды кӕны, зӕгъын, оригиналон цы рымысон. Мӕ рацӕцтӕн хинкъарни цур. Хинкъалтӕ кӕм аразынц, уыцы хӕрӕндоны цурты. Ӕмӕ тӕф фӕходыдтӕн. Ӕмӕ виппайды мӕ хъуыдыйы фӕзындисӕн, ӕри ма хинкъалтӕ райсун. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сфӕнд кодтон, бацыдтӕн ӕмӕ хинкъалтӕ балхӕдтон. Ӕмӕ уыцы хуызынтимӕ фӕцӕуын ахуыргӕнӕндонмӕ. Уыцы рӕстӕджы мӕхимидӕг кувындзӕн, куы ничи мыл сымбӕлид, худинаг у. Бахызтӕн аудиторимӕ ӕмӕ мӕм лектор кӕсгӕйӕ баззадис. Мӕм чызджытӕ дӕр ай та цы рбахаста. Ме куы бамбӕрстой, уӕд лектор дӕр йӕ куыст ныууагъта, ома мӕхӕдӕг абадут, ӕмӕ зӕгъын, ӕрбадут, ӕрбадут сымах дӕр. Нӕ, нӕ, мӕхӕдӕг дам, нӕ. Хъыгагӕн, уый не рлӕудис, фӕлӕ нӕхӕдӕг дзӕбӕх фӕбадтыстӕм, фӕминас кодтам. Ныр дӕр ӕй тынг ӕхсызгонимӕ рымысын байдон, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, раст дӕр нӕ бакодтон, фӕлӕ фӕлӕ хъӕлдзӕг уыдис ӕмӕ хорз рауадис. Хуссар Ирыстоны иуыл тынгдӕр цы бынат ссардта зӕрдӕмӕ? Хуссар Ирыстоны иуыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Моргойы хъӕу. Мӕ мад уырдыгон у. Диссаджы бынаты цардысты уыдоны. Сӕ хӕдзар хъӕдын хӕдзар сын уыдис ӕмӕ сӕ фарсмӕ та уыдис дыууӕуӕладзыгон хӕдзар уыдис. Хъӕдын дыууӕуӕладзыгон хӕдзар ӕмӕ йӕ фарсмӕ та уыдис доны куырой. Мӕ мады фыдӕй сарӕзтам. Стӕй дарддӕр 20 метр дарддӕр та уыдис цӕугӕдон, стӕй цӕугӕдоны фӕстӕ та виппайды райдыдта хъӕд. Уыцы ныв ма ахъуыды ма кӕн, цахӕм уыдис, уый уыдис мӕнӕ куыд аргъӕутты ахӕм бынат уыдис. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы та мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ иуылуарзондӕр бынат та у мӕ фыды хъӕу Гъдулет. Гъдулет та ис Цъинагары цур ис ӕмӕ чысылӕй бирӕ рӕстӕг уым фервыстон ӕмӕ тынг ӕхсызгон хъуыдытӕ баззадис уыцы бынатӕй. Тынг бирӕ уарзын ныр дӕр уырдӕм куы ныццӕмбӕлон, уӕд ме взонгы бонтӕ рымысын байдон мӕ. Тынг бирӕ хорз адӕм дзы цӕры уым дӕр. Тынг бирӕ уарзын ныр дӕр уыцы хъӕуӕй адӕм куы фенын байдон Гъдулетӕй, мӕнӕ горӕты, уӕд, уӕд сыл бирӕ фӕцин кӕнын. Хъуылымбегты Валерия фыццӕгӕм скъолайы ӕвдӕм къласы ахуыркӕнинаг. Дӕ дарддӕры куысты плӕнттӕ цӕимӕ баст сты? Ӕн афтӕ зӕгъун ӕмӕ мын стыр плӕнттӕ ис, уый дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй. Цард куыд цӕуы, афтӕ йӕхӕдӕг ӕвдисы. Раздӕр дӕр ма куыд загътон, афтӕ ӕз дӕр мӕхи нӕ уыдтон журналистикӕйӕ, мӕхи уыдтон математикӕйӕ, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, Хуыцау цы зӕгъа, уый уыдзӕнис. Уымӕ гӕсгӕ нырма мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нырма журналистикӕйы дӕн. Дӕ коллективимӕ дын цы ахастытӕ ис? О, тынг хорз коллектив нын ис телеуынынады, тынг тынг хорз ӕмӕ сӕ тынг бирӕ цӕуы уарзын. Стыр коллектив у, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, алчидӕр кӕрӕдзи хорз ӕмбарынц. Еныр чи зоны, кӕй зӕгъын ӕй кӕмдӕр кӕрӕдзи дӕр цыдӕр бынӕтты ма бамбарӕн, уый цард у ӕмӕ уый арӕх вӕййын байдал. Фӕлӕ ноджыдӕр ма зӕгъон, ӕндӕр коллективтӕн куы бакӕсын байдон, Уӕд, уӕд ӕй ноджы хуыздӕр бамбарын байдон, ноджы тынгдӕр бамбарын байдон, нӕ коллектив кӕй хорз кӕй у. Стӕй сӕм иу хорз миниуӕг ис. Юмор бирӕ уарзынц. Юмор. Ӕмӕ нӕ уый ноджы тынгдӕр ӕнгомдӕр кӕна. Мӕ сын уымӕ гӕсгӕ сын дзурын стыр бузныг ахӕм кӕй сты, уый тыххӕй. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбалдзинад цы у? Ӕмбалдзинад у адӕймагӕн йӕ фарсмӕ куы рбалӕууай, ӕрмӕст йӕ хъуыды нӕ, фӕлӕ ма йе хсызгон хабар дӕр. Чи зоны, алчи ма бамбара, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ бирӕтӕ бамбардзысты. Ома адӕймагӕн хорз куы уа, уӕд де мгар дӕр хъуамӕ уыцы хабарӕн, уыцы хабарӕн хъуамӕ у тынг ӕхсызгон. Ӕндӕра зындзинады мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕндӕр исчи дӕр балӕудзӕнис адӕймагы фарсмӕ. Социалон хызӕгтӕй пайда кӕныс? Социалон хызӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ пайда кӕнын. Ныры дуджы сӕ алчидӕр пайда кӕны. Рагӕй сӕ дӕн ӕз дӕр, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр социалон хызӕгты. Рӕстӕг йӕ мӕ цардӕмбалимӕ дӕр фыццаг уым базонгӕ дӕн. Ӕниу афтӕ дӕр никуы хъуыды кодтон ӕмӕ дарддӕр уыцы хабар мӕ бандавдзӕнис мӕ хъысмӕтыл. Фӕлӕ стӕй афтӕ радис ӕмӕ сымбӕлдыстӕм мӕ цардӕмбалимӕ царды дӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы, бынтон ӕнӕнхъӕлӕджы сымбӕлдыстӕм афтӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, социалон хызӕгты зонгӕ нӕ уыдыстӕм, уӕд чи зоны кӕрӕдзийӕн салам дӕр ма радтаиккам. Мӕн уый тынг бандӕвта. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы социалон хызӕгтӕ ӕвзӕрдзинад дӕр хӕссынц. Пайда куыд сты, афтӕ ӕвзӕрдзинад дӕр хӕссынц, фыццаджыдӕр та уый, ӕмӕ бирӕ рӕстӕг исынц адӕймагӕн. Уымӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ йӕхицӕн зӕгъа, ома мӕнӕ бӕрӕг рӕстӕг хъуамӕ хардз кӕнон социалон хызӕгтыл, фӕлӕ уымӕй фылдӕр нӕ. Ныры фӕсивӕдӕн махӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Ныры фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ уый ӕнӕниз фыццаджыдӕр, стӕй ахуыр кӕной, стӕй ахуыр кӕной ирон ӕгъдӕуттӕ. Ирон ӕгъдауыл хӕст уой, хъусой сӕ хистӕртӕм, се ввахс адӕмы уарзой ӕмӕ фыццаджыдӕр уарзой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Сӕрыстыр уой сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ ӕмӕ ахуыр кӕной, ахуыр ын кӕной йӕ истори дӕр, ахуыр кӕной, цы зындгонд адӕм дзы рацыдис ӕмӕ цы адӕмӕн йӕ кад бӕрзонд кӕнынц, уыдон историтӕ.